الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьаб конкурс районалда тӀобитӀиялдаса мурад букӀана киналниги нилъер гӀун бачӀунеб гӀелалда, нилъер гьаб исламалъул бацӀцӀадаб кьучӀалда гьеб ислам бачӀунеб гӀел гӀезаби. Гьеб нияталда нижеца гӀунцӀана, цинги 7-абилеб, 11-абилеб классалъул цӀалдохъабазда гьоркьоб районный администрациягун данбан, лъай кьеялъул гьаб идарагун данги бан, цинги гӀунцӀана конкурс. Гьеб конкурсалда цинги гьелъул къагӀида букӀана, щибаб командаялдаса букӀине кколеб букӀана каждый средний школа бугебалдаса щущу чи, участник, васияс батӀалъи гьечӀого, цинги лъабго номинация букӀана гьениб. ТӀоцебесеб номинация букӀана «Иман, Ислам, ИхӀсан» абураб Къурамахъан ХӀажиясул тӀехьалдасан 32 суал буго гьениб, 32 суалазе жаваб кьезе. КӀиабилеб номинация букӀана Дагъистаналда рахъарал устарзабазул къокъаб къагӀидалда автобиография бицине. Цинги лъабабилеб номинация букӀана халатаб лъун бугеб авараг шагьадаталъул магӀна бицин. Гьанже гьедин гьеб конкурс тӀобитӀизе нижеца хӀукму гьабуна, ункъо зонаялда районги бикьун, тӀоцебесеб зона букӀана цинги МочӀотӀ, кӀиабилеб зона цинги ГьолотӀ, лъабабилеб зона цинги ТӀидиб, ункъабилеб зона ГӀуриб. Гьанже гьел зонабазда минимальный 120 балл босарал чагӀи нижеца финалалде риччана. Гьанже жакъа финал буго гьаниб, микьго команда буго финалалде борчӀараб, цинги гьезда гьоркьоб гьезул хӀасил гьабунев гьабсагӀат, данный момент. Гьанже нижер аслияб мурад букӀана, цинги школазда жаниб гӀаммаб къагӀидалда щибаб школалда, средний школалда жаниб, дозул школалъул дирекциялъги, цинги дозул учительзабазги рекъезе рекъон, гӀаммаб къагӀидалда школазда тӀобитӀизе цинги цин конкурс, доба бергьаралъунги щуго чи гьанив вачине. Гьанже цо-цо росабаз кутакалда кӀвар кьун лъикӀ гьабун бугоан гьеб, амма цо-цо росаби руго вообще гӀахьаллъиго гьабичӀеб, кӀварго кьечӀел, цинги цо-цояз щуго чиги хӀадурун тун буго. Гьанже гьединаб жоялдаги тӀаде хадур-хадурал саназ нижеца хасал хал гьабизе чагӀиги тун, гьеб жоялда кӀвар кьезе ният буго. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьаб нилъер бачӀунеблъун бугеб гӀел, вагьабиязулги, цинги гьаб заманаялда ругеллъун ругел квеша хьвада-чӀвадиялъулги, гьекъел-мехтелалъулги, наркотиказулги, анашаялъулги гьеб жоялдаса рикӀкӀалъун, рикӀкӀалъулеб куцалда бацӀцӀадаблъун бугеб исламияб къагӀидалда нилъер бачӀунеб гӀел гӀезабизе нилъее тавфикъ кьеги. Гьеб нияталда гӀуцӀулеб конкурс гьабги буго. Аллагьас кинабниги нилъер лъималазеги, бел-инсуеги, нилъер диниял цевехъабазеги, имамзабазеги, районалъул цинги дин лъай кьеялъул идараялъул нухмалъулезеги киназего тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Гьалеха, жакъа нилъер финалалде данделъизе къо тӀаде щвана. Аллагьас абун бугелъул Къуръаналда: «وسابقوا إلى الخيرات», нужеца лъикӀлъиялде гӀедегӀин гьабе, нужеца лъикӀлъиялде кверщел бати гӀедегӀин гьабе абун. Гьединлъидал Машаллагь, кутакалсан лъималазул хӀадурлъиги буго. Кутакаласан лъималазул гӀемераб халат бахъараб хъвадариги буго. Машаллагь, кутакаласан гьазул умумузе Аллагь разилъаги, гьадинал лъимал, гьадинал наслуги нахъе тун, хвезе умумузе щваралдасан лъикӀаб жо щибха букӀине жакъа къоялда жаниб. Жакъа къоялда жаниб гӀалайгьиссалам аварагас абураб жо бугелъул чи хвейдал, гьесие хадуб бачӀунеб жо буго иманалъул бугеб наслу, Аллагьасукьа хӀинкъараб наслу буго, гьесие чӀечӀого бокьани дугӀа гьабе, лъималаца бокьани дугӀа абуге, гьединаб лъималалъул гӀамал чӀечӀого эбел-инсуе кидаго хадуб бачӀунелъун букӀуна. Аллагьас гьединал гьаб конкурсалдаса мурадги букӀаралъул кинавниги чи лъазабизе, жинда тӀадаб фурудул гӀайн лъазабизе, Аллагьас гьеб лъазаралда гӀамал гьабизе тӀоцебе диеги гьал лъималазеги Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагьас гьади-гьадинаб конкурсалда гӀахьаллъизе, лъимал тӀамизе, умумузе Аллагьас тавфикъ кьеги, жодоца гьабичӀониги гӀаги лъимал тӀамун, лъималазалъун Аллагьас жодое абадияб рокъода талихӀ батизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.